Экии, мен ол Шагаан-Арыгның номери 2 школазының дембилдей-хөөмей бөлгүмүнүң тоску клазының өөреникчизи Серин Кежик-тир мен. Башкымның ады Норбу Алдын-Белек Көчүр-оолович. Бараалгадыр ырым тыва чоннуң эгээртинмес эртинези хөөмей-сыгыт караазын бараалгадыр-дыр мен. Дараазында болза Тываның алдарлыг артизиниң Аяс Тандырның хевиринге хөөмей-сыгыдын бараалгадыр-дыр мен.